Три ордени за мужність третього ступеня посмертно. В індустріальному районі вручили нагороди родичам загиблих у зоні бойових дій. Олександр Сороковий потрапив під артилерійський обстріл у Іловайську. Євген Чиндяскін загинув у Луганську. Ілля Полянський – у Донецькому аеропорту. Донька останнього розповідає, тато пішов добровольцем. Вмовляння близьких залишитися вдома не подіяли. У зоні бойових дій Ілля знаходився 4 місяці. Його життя забрала куля снайпера. Нагрудним знаком нагородили Євгена Чумака. Чоловік служить у 25-й повітряно-десантній бригаді. Каже, дивом повернувся додому живим. Говорить о том, как жить 2 недели под градами, когда прямой наводкой лупят, или когда под минометным обстрелом сидишь в окопе. И тот уровень веры, наверное, когда ты читаешь молитву «Отче наш», выше этот уровень веры, чем во многих монастырях. Таких людей, как он, довольно-таки мало. Он был очень сдержанный, притом открытый человек, всегда находил общий язык со всеми людьми. Поначалу мы пытались его отговорить, но со временем видно было, что это невозможно. В индустриальном районе мобилизованных было 97 человек, из которых, к большому сожалению, 10 человек ушли из жизни.